Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Accá, Salimul Kalam, tui de ARSOr nam dórór, ARU party buli hoiyóre nam dórór, ekkán hotá añí aziya toré hoóir, yar baade zodi tui ARSOr nam dórór dóile, ARUr nam dórór dóile, toré de asé jáñçar sua diya zaibo. ARSO hoó de íbarttú híba 50 hátiyar loiyóre nilto hoó bana 50 hátiyar. Aijja 45 bosór tará e koumoré dóha di di koum bisi bisi háiye de no né? Bana 50 hátiyar loiyóre ekkán ammá tíyaito hoó, ARU hoó de híte 50 hátiyar loiyóre ekkán ammá tíyaito hoó, duwá party añára banai dim abattú noiya bafe. Zodi híin zodi di no farór dóile, híin zodi nam dórór dóile, dóha dór dóile koumoré, beizzuti óibo sár mottú zaiyóre. Eçé honó party nái de. Ruáingga koumottú honó party nái. E madari cútol iínoré de asé ki nam hoó, koumor nam dóri, koumor de asé party buli hoó, party besa kina gorí háiye de. Ar hári no farer ar, ARSAr bútore de asé beiman hodún accíl de híinoré de asé ki nam hoó, kini loiyóre, baár mikká nera diye ARSAre de asé ki, hótom goríbolla sail dibo. Faijje né? ARSA híba Íba siyasotor mazé ítarar loi honikka no faribó, incáallah. Ítarattú Allar modot asé. Ítarattú Allar modot asé. No marer kiyá, marer kiyá. No marer kiyá, marer kiyá hoité tuáñra hítarar loi córik óiyo né? Tarattú zettún mara fore, zettún maribó de. Kanun mata zettún mara fore, zettún maribó de. Tuáñra hon hísabe hoi, tuáñra hon hísabe awaz diba? Cóitan hotá híin, híin félai diyó goi torika. Hítarar moncále maribó de. Tuáñrar moncále no maribó. Tuáñrar hotále no maribó. Tuáñra añárar koum no. Mar feçottú óile no óibo, Ruáinggar feçottú óile no óibo. Ruáingga koumor ham gorá foribó. Ruáingga koumor sáñt diya foribó. Ruáingga koumor mocuwarat táa foribó. Ruáingga koumoré hótom gorí felibolla sódde óile kafer loi miliyóre. Tuáñrar ki musolman hoó za? Musolman fúda hoó no za de. Nizor maa uggúa feçottún óiyoré zodi hát bái 10 bái óiye dóile, kintu duwá zodi kafer ói zargói dóile, kafer ói giyé de tuáñr bái no. Hé hotálla, beggún bái bái no hoiyó. Beggún Ruáingga bái bái hodún ador wala kola diya, Ruáingga bái bái no hoiyó. Ziín Ruáingga sáñt der, Ruáinggar ki nam hoó, jamator mazé asé, manúic ín Ruáingga de. Hétolla onora kompiutaror mazé fit gorí rakó. Munafek honnúa, bála honnúa, Allaye de asé, kaferor agottú munafekore mari felto hoiyé. Añára munafekor duara duk faidde. Kaferolla duk no fair. E munafekor duara kaferore de asé ki nam hoó, duk diyóre, munafeke besa kina gorí háiye de. Kafer hone háiye de no. Tuáñrare buzá zar de yá. Etolla onora ziín decór bútore yá, hodún elomdar nile yá. Híinottú foijjonto ki e beimani bac asé? Híinor foijjonto saá foribó. Ar rifuji, añárattú militari golar, folana gorar, dosana gorar buli hoór. Tuáñra hon torika loiyóre mani militari goródde híin koumoré buzá foribó. Tuáñra añára rait faiyóre militari goródde naki ítarare militari koumoré besódde? Híano saá foribó añárattún. Yíanor uore cók ói giyói. Añára de militari golar buli hoó, alhamdulillah, Bormar hókumote añára kúci óiyi. Mogor yíanor mazé kúci nái. Kiyólla añárar rait aijjó añárar átor mazé no aiyé. Ín kuñur mora far moredde hín jahannamot zaibo goi. Añárar rait faiba de militari boni zodi jihad gorédde, mumikká mukabela gorédde óile ítara jannot zaibo de. Etolla añára Ruáingga koumottú ziín musolman ókkol asó, tuáñrattú yó bicí úñciyarir sáñte ham gorá foribó. Añára yíanor mazé duniyar mazé aiccí de jonnotolla, jahannamolla no, duniya hamaibólla no, duniyar mazé goru moc hában háibolla no. Etolla bazi ókkol, izzot donniya Allah, bezzoti gorónniya Allah, Allaye hoiyé de no né? Tuáñra de nize baze de asé ki nam hoó, añí izzot loibolla buli óre kucíc gorór. Elóm foillé izzot faiba niki? Tuñí Allar hókum no maille, Hétolla mor bazi ókkol, báiyain ókkol, abadul abad tuáñr héçe isali suwab foóñsa fán, héndilla koumor muntu, koumor dase, koume dase bála hoó fán, koume bura no hoó fán, héndilla gorí solo. Moronor fore kessú no táibo baki. Tuáñr amol kessú no táibo baki. Folana wa kiyán accíl de, bicí gom accíl. E híyan isali suwab foóñsibo diya. Kuran Córif foriyóre, át tuliyóre, nomás fori dua gorá no foribó. Hé hotálla bazi ókkol, báiyain ókkol, abadul abad ekkán zindigi añárálla asé de, hé zaga híyanolla kucíc no gorí, baade de asé ya bóle duniyailla jahannamot zaibálla kucíc gorédde. Jahannomor fúañti sáñt dedde. Ín golot ham no goijjó. Sodka jariya, sodka jariya honnún óibo de? Ziín halali foicá hamaiyóre, ziín Allar rastar mazé sodka jariya goré, híin sodka jariya bonibo de. Harami foicá loiyóre sodka jariya goré de kessú no óibo. Kessú no óibo. E akératot kessú no faiba. E hotálla bazi ókkol, duniyai mazé namolla zodi ham goródde óile, duniyai háraiyó, akérato háraiyó. Lebu zilla goroz yián goríba. Lebu zilla. Namolla goijjíl de híin añárar gurufot accíl de manúic kondilla beizzuti óiye no dehór, hodún manúic. Ín báfa foribó. Allar waste, Allaré sino. Allaré sino. Duniyai sódde óile duniyai no faiba. Izzot sódde óile izzot no faiba. Allaré zodi tuñí dórodde óile, Allaré zodi razi ódde óile, din duniyai duniyai faiba. Duniyait izzot faiba, moronor foreyó jonnotot zai fariba. Yiáno kéyal goró goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.